Tamassi tikilluaritsi. Ullumikkut arfininngorneq, 21. marts 2020. Ullumikkut paasissutissiinissatsinnut ullut tamaasa paasissutissiineq ingerlaartussaavoq nalunaaqutaq ataatsinut. Taavalu ullumikkut paasissutissiineq marlunnik immikkoortortoqassaaq. Maani nikorfaqatigaakka nakorsaaneq Henrik Hansen, taavalu aamma politiit pisortaanerat Bjørni Pagh. Ullumikkut paasissutissiineq uagut pingasuulluta ingerlatereerutsigu, taava inuussutissarsiortunut ikiorsiisut pillugit paasissutissiisoqassaaq aamma Naalakkersuisut marluk tassani paasissutissiinermik ingerlatsissapput, Jess Svane taavalu aamma Vittus Qujaukitsoq. Tamassi tikilluaritsi. Ullumikkut ullormi misissuinerit 42 paasissutissinneqarput. Taakkualu 42 misissuinerit tamarmik negativiupput. Tassa coronamik nappaatillit taakku marluinnaapput suli. Maanna Henrik paasissutissiissaaq tassunga tunngatillugu. Ja, tak for det. Ja, som nævnt, så har vi fået godt nyt i dag. Tassa nutaarsiassat pitsaasut. Tassa 42 akissutissarsivagut. Nuumminngaanneersut sineriammeersullu. Taakkunanilu takkatillugit misiligutit 83 misissorneqareerput. Tassanilu marluk nappaateqartut paasineqarpoq. Uanilu eqqaamassavarput pingaaruteqarlunilu tassa tuniluuttoqanngilaq, tuniluussuuttoqanngilaq Nuup avataani. Massakkullu 86 allat akissutissat utaqqivagut. Ullunilu qaninnerni paasiumaarpagut amerlanerpaallu Nuumminngaanneersuupput, kisianni qujanartumik taamatut killilersuinikuugatta, taama tusinikuugattalu iluaqutaasimapput, tamannalu nuannaarutigissavarput. Tassa nutaarsiassatsialaat pissarsiarivagut. Tusakkat nuannersut. Tassa qujanartumillu ajornerusumik pisoqanngimmat taavalu tuniluuttoqanngimmat nuannaarutigissavarput misiligutillu tamarmik. Tassa pissarsiagut ajunngitsumik ingerlapput, Ilisimatusarfimmillu tunngatillugu ajornerusimanngillat. Tassa ajunngitsumik ingerlavugut. Massakkullu killilersuinerit matusinerillu suli sakkortuumik taamatuinnaq inissisimaannassapput. Taamaaliornikkullu ajornerujussuit pisinnaasut pinngitsoortissinnaavagut soorlu nunani allani pisut eqqarsaatigalugit. Soorunamilu aamma nammineq maleruagassat inassutigineqartullu tamatta malissavagut. Tassa tamakkumi malinngikkutsigut ajortorujussuarmik pisoqarsinnaammat. Uanilu taaguutit ataasiakkaat eqqarsaatigalugit. Tassa ilaannikkut nunatta ilaani ajoraluartumik pissusissamisuunngitsunik pisoqarpoq ilaasa maleruagassat maleqqissaanngilaat ilaallu malippallaarpaat. Taakkua uteqqilaassavakka tamarmik nunatta avataaninngaanneersut nunatsinnut tikittut, tassa tamarmik tamaasa taakku oqarfigivagut angerlarsimagitsi tikereerussi ullut 14-it. Silamukarsinnaasusi kisianni inuit allat qanilluttussanngilasi. Angerlarsimagaangassi ilaqutariit, aamma ilaquttasi angerlarsimaffeqatigisasi qanillattornaveersaassavasi. Nappaammik ersiuteqarussi taava peqqinnissaqarfimmut saaffiginnissaasi. Tassa taakku avataaneersut. Massakkullu allat angerlarsimaqquneqartut. Tassa taakkuupput tunillatsissimasut eqqaanniissimasut. Tassa taakkulu tunillatsissimasutut ilimanartorujussuit assersuutigalugu timmisartumi nappaatilimmik sanileqarsimasumik. Så siger vi også til dem, I skal se at komme hjem. I skal blive derhjemme. Taamaammat taakkua taamaattut angerlarsimassapput anillassinnaavusi kisianni inuit akornanniissanngilasi. Så har vi en tredje gruppe. Taava pingajuattut tassa taakkua angerlarsimaffimmi mattusimaneqartut. Tassa taakku uppernarsaateqartumik nappaateqartut. Peqqissivinnissaasa tungaanut anissanngillat. Dem har vi jo så heldigvis kun et par stykker af. Taakku qujanartumik ikittuinnaapput. Taava massakkullu misissorneqartut atatillugu. Imaassinnaavoq taakku nappaateqartut. Taakku aamma angerlarsimaffimmi mattusimatinneqarput. Aatsaat akissutissat pissarsiarinissaasa tungaanut angerlarsimammi mattusimatinneqassapput. Det gør vi, har vi også gjort her i formiddag. Soorlu Få stykker, vi ikke kunne få fat i. Inuit aalajangersimasut ippassaq ullaarlu pissarsiarisinnaanngilagut arlaqarput. Kisianni qujanartumik ikittuinnaat taamaapput. Eqikkariarutsigit oqaatigisakka tassa upperilluinnarparput tassa nappaat siaruaatinnginnissaa pinngitsoortissinnaavarput massakkut pissutsit ajunngitsumik ingerlapput. Tassa taakku maleruagassat maleruassiunnikuusagut malissinnaagutsigit taava angusarissaassaagut. Qujanaq. Inneq qujanaq. Tassa nutaarsiassaq nuannerpoq annertuumik tamatsinnut. Tamattami attortissimavugut taavalu aamma pissangalluta qanoq pisoqarnissaa nunatsinni ernumatigigatsigu. Soorunami tamatta ernumanitsinni ataatsimoorfeqarpugut. Taannalu ataatsimoorfik nunarput pillugu taavalu aamma ilaquttat qanigisat pillugit iliuusissat pinngitsoorata iliuuseqquneqartut malikkutsigit tamanna nappaassuaq nualluut taassuma siaruannginnissaa angussavarput. Taannalu sanngiitsortatsinnut taavalu aamma utoqqartatsinnut uagutsinnut paarisussaagatta maleruaqquneqartut taakku pinngitsoornagit malittussaassavagut. Taanna annertuumik kissaatiginarpoq tamatsinnut atuutissasoq. Tassa ukua errortukulaarnissaq tangajornermi imaluunniit aamma quersornermi ikusitta peqittarfiinut tangajornermi imaluunniit quersornermi quersortassasugut qitserissanngitsugut assamminneq eqitaarineq taanna atornaveersaassanngipput pinngitsoornata uagutsinnuinnaanngitsoq kisianni inoqatigut tamaasa eqqarsaatigalugit tamanna anguniarlugu iliuuseqartariaqarpugut. Nunatsinni ippassaq, nunatsinni, nunatsinnullu angallassineq unippoq. Taanna angallassineq unimmat iliuusissatut pilersaarutit piareersarneqarput. Iliuusissatut pilersaarutit assigiinngitsut sapaatip akunnerata tulliani assartuinermut tunngasut saqqummiunneqassapput. Aalisartut tuniniaasinnaanerat taanna iliuusissat malillugit iliuusereqquneqartoq ajornanngilaq. Illoqarfinni, nunaqarfinni, Nuup avataaniittuni. Nuuk, Nuummut tunngatillugu illoqarfinnut allanut illoqarfinniit allaninngaanniit tikinneqarnissaq, taavalu aamma nunaqarfinnut Kapisilinut Qeqertarsuatsiaanut allanullu angalaqqusaanngilagut tamatta. Nuummi inuit qulit sinnerlugit ataatsimoortarfiusuni inuit qulit sinneqqusaanngillat, pisiniarfiit assigiinngitsut inuussutissarsiutigalugu ukua pisiniarfiunngitsut matoqqapput maanna allamik iliuuseqartoqarnissaata tungaanut. Oqaaseq nutaaq tunillaassortunik nappaalanersuaqarneranut ataatsimiititaliarsuaq. Taakkua innersuussuteqarnissaata tungaanut allamik. Nuup avataaniittunut ataatsimiititaliarsuup innersuussutai inuit hunnorujut qaangeqqusaanngillat. Sakkortuumik innersuussutaavoq illoqarfinnut, nunaqarfinnut allanut angalasoqannginnissaa. Taassuma saniatigut taasakka tunisinermi iliuuserisassat tunitsiviit innersuussutaat ukualu innersuussutigineqartut inuit qaninnginnissaat taakkua innersuussutigineqarpoq. Taannalu malikkutsigu uumap nualluussuup tuniluutinnginnissaa qulakkiissavarput. Neriuutigaara taanna. Bjørni maanna oqaaseqalaassaaq. Tak for det. Jeg kommer lige fra en briefing med mine kolleger i vores vagtcentral. Suleqatinninngaanniit oqaatigilaassavara. Der i Grønland sådan helt generelt de sidste Suleqatikka oqarput tassa nuna tamaat eqqarsaatigalugu innuttaasut eqqissisimasimapput coronamullu atatillugu suliassat annikitsuaqqat ikittuararsuallu suliarineqarsimapput kisianni inuiaqatigiit eqqissisimalluinnarput. Nuummut atatillugu inuussutissarsiortut taavalu neriniartarfinnut ingerlatsisut tamaavimmik qujaffigerusuppagut suleqatigiilluarsimagatsigit. Taavalu arlaatigut imerniartarfinnut atatillugu matoqqatinnissaanut ajornartorsiuteqaavissimanngilagut. Tassalu innuttaasut inuussutissarsiortullu tamanna pillugu nersualaarujussuarpakka. Aamma eqqaamassavarput Nuummi aamma oqaatigineqarpoq tassa inuit amerlanerpaamik qulit ataatsimoorsinnaapput massakkullu politiinillu suliakkerneqanngilagut arlaatigut tamakkununnga suliakkerneqarsimanngillat inuit tamanna paasilluarsimavaat kisianni oqaatigilaassavara nunatta nakorsaanerata oqaatigivaa aamma tassa tamanna maleruagassat maliinnassavagut tamannalu pingaaruteqarluinnarpoq. Qujanaq. Bjørn, qujanaq. Tassa saqqummiinitsinni maani pingasuulluta naggasiinialissaanga soorunami aamma apeqquteqartussaassapput tusagassiortut kisianni tamatta inuiaqatigiittut nualluussuup uuma tuniluutinnginnissaa akiorniarlugu ataatsimoorluta utoqqartagut, sanngiitsortagut, nunaqqatigut, ilaquttagut, qanigisagullu paaralugit iliuuseqarniarutta uagutsinnut siulliuttariaqarpugut. Taannalu innersuussutaasut malillugit iliuuseqarnitsigut angussavarput. Tamanna anguniarutsigu iliuuseq tassaavoq nunarput pillugu ikioqatigiinneq. Taanna neriuppunga tamatta innersuussutigineqartut pisortanit malittuassagigut. Sulimi naluarput qanoq suli pisoqarsinnaanera siaruarsinnaammammi suli innersuussutit malinngikkutsigu. Jensine. Qujanaq. Immaqa nakorsaq epidemikommissionimi tuniluuttoq pillugu ataatsimiititaliarsuarmut savaatillit eqqarsaatigalugit, tassami immikkuugaluttukkaarpugut kisianni savaatillit aqqusineqarput Kujataani sumiiffimmiit sumiiffimmut biilerluni ingerlaartoqarsinnaavoq, savaaqqallu massakkut ulapputigineqaleruttorlutik erniortitsinissap tungaanut. Savaatilinnut pissutsit qanoq ittuunersoq erseqqissalaarsinnaavisiuk? Ja. Nu ligger alle forholdene jo uden for Nuuk. Massakkullu savaatillit tamarmik Nuup avataaniipput. Tassani Nuup avataaniittut eqqarsaatigalugu tassa angalanerit inoqarfinneersut, inoqarfinnut angalaneq tamanna angalaneq kaammattuutiginngilarput. Uanilu savaatillit suliaminnut atatillugu, ingerlatsinermi atatillugu, aatsaat suliaminnut atatillugu angalasinnaapput, tassa aatsaat pisariaqarluinnaraangat savaatillit angalasinnaassapput, aatsaat inuiaqatigiinnut pilersuinissamut atatillugu angalasinnaapput. Aatsaat tunngavissaqavikkunik angalasinnaapput. Tassunga ilanngutilaassavara aamma nunaqarfiit pisiniarfeqanngitsut uani aamma pineqarmata. Tassa Naajaat, Nutaarmiut, Ikerasaarsup, Qeqertat aamma pisiniarfinnik pilersorneqarnissamik pisariaqartitsipput innuttaasut. Maleruaqqusaasut ukua malikkaanni. Taava pisiniartoqarsinnaavoq. Kisianni inuit tikinnagit ukualu innersuussutigineqartut malillugit taamatut pisoqarsinnaasoq aamma uani ataatsimiititaliarsuarminngaanniit aamma paasivarput Nuup avataaniittut taakku inuit hunnorujut sinnerlugit ataatsimoortitseqqusinnginneq taavalu aamma malitassat maleqquneqarneri taakku pillugit innersuussutit malikkaanni pisariaqavissumik, aatsaat pisariaqavissumik inuunermik amigaateqarpugut pisiassanik, taava taamaalilluta pisiniarsinnaavugut nunaqarfimmi pisiniarfilimmut. Kisianni sakkortuumik innersuussutit taakku illoqarfimmut allamut, nunaqarfimmut allamut ingerlasoqannginnissaa pisariaqartinnagu taakkua erseqqissaatigalugit taakku pineqarsinnaapput. Til landslægen vil jeg gerne høre. Den første, der blev smittet, er vedkommende. Tunillatsittoq siulleq taanna peqqissiartorpa? Tassa peqqissiartorpa? Aa, peqqissiva. Taava ataasiinnanngorpa? Suli anillanngilaq taanna siulleq tunillatsittoq. Tassa inuit ataasiakkaarlugit eqqartorusunngilakka. Har det været nødvendigt at, nu mangler I for eksempel 86 svar, fordi I har en Assersuutigalugu 86 tunillatsissimanissaanut pasitsaassaqarpisi? Nogle af dem er indlagt på Sanna. Taakku Sannami uninngasorpassuaqarpa? Naamik, Sannami uninngasoqanngilaq, suli uninngasoqarnikuunngilaq. Tassa tunillatsissimasut marluinnaapput, taakkualu maleruagassat malillugit katsorsarneqarput mattusimatinneqarlutillu. Tassa namminneerlutik peqqissiartuaassapput, namminerlu nalilersussavaat peqqissiartornertik. Jeg har lige et spørgsmål. I den danske oversættelse lød det som om, at det kun var Qallunaatut nutsernertinneqarnerlu atatillugu inuussutissarsiorfiit kisimik eqqartorneqarpalupput. Tamanna ilumoorpa? Lige nu er det sådan, ja. Massakkuugallartoq taamaappoq. Kisianni innersuussutit ullormiit ullormut allanngorarput. Tassa epidemikommissionip tunillaassortunik nappaalanersuaqarneranut ataatsimiititaliarsuup innersuussutai malippagut, taakkualu innersuussutai malillugit allamik pisoqassappat, taava taakkua malippagut, qasukkaallanneqarnissaat tassa taakku Nuuk eqqarsaatigalugu. Taanna qasukkaallanneqarnissaat pissappat taakkua aamma malitassanik innersuussoqassaaq. Jørgen? Jeg kan måske lige supplere, fordi det, der gør det her Ilanngullugit oqaatigisinnaavara. Uani nalunartorujussuuvoq. Tassa inatsisit malillugit, politeeqarfimminngaanniit tamakkuninnga inatsisitigut atuutsitsilersinnaanngilagut. Inatsisitigut tunngavissaqanngikkaluaraanniluunniit. Taakkualu maleruagassat taakkua qanoq isikkoqassanersut. Massakkoqqissaaq tassa pissutsit imaapput. Tassa pisiniarfiit nalinginnaasut ammatissinnaavatit. Kisianni pisiniarfiit nalinginnaasut, Store Centerimiittut soorlu Nuuk Centerimiittut taakku matoqqassapput. Aatsaat ammasinnaapput. Killilersukkamik. Pisiniarfiup silataaniit tuniniaasinnaapput, pisiniarfiup iluanukartitsinngikkaluarlutik. Pisiniarfiit, Nuuk Centerimi ammasinnaasutut tassaapput Matassi taavalu Pisiffik. Nalinginnaasumik taava pisiniarfiit allat silataani tuniniaasinnaapput. Tassunga pitsusaavoq inatsisit suli taakku inissinneqarluanngimmata. Taamaammallu pisiniarfiutilinnut tamanna kaammattuutigaarput tamanna malinneqassasut. Taannalu inatsit atulerpat, pisiniarfiit matunneqassappat, taama paasinneqassava? Min klare forventning er, at loven vil Uanga naatsorsuutigaara inatsisimmi taakku ilanngullugit eqqarsaatigereerneqarsimasut. Tassa malugineqarnavianngilaq inatsisit nutaaq atuutsinneqalissappat, kisianni pisiniarfinnut maleruagassinik malinnaasimasunut taakkununnga allannguuteqartoqarnavianngilaq. Kisianni uagut naalakkersuisuninngaanniit, nakorsaaneqarfimminngaanniit, politeeqarfimminngaanniillu takusinnaavarput suleqatigiilluartoqarsoq taakkulu maleruaqquneqartut malinneqarnissaat pingaartippaat, tassa ajornartorsiuteqanngilagut tassunga. Aperisussaapput Jensine siullermik. Politimesterimut apeqquteqalaarniarpunga. Oqarputit nuna tamakkerlugu eqqissisimasimassuugut, qujanaqaaq, paasinnilluarsimarpasippugut. Kisianni soorlu Nuummi assersuutigiinnarlugu inuit qulit sinnerlugit katersuuteqqusaanngilagut. Taamaakkaluartorli tusarsaapput angerlarsimaffimmi inuppassuit katersuuttut, imigassartuuttut, taavalu tassami nalugaluarlugu iserfiginngikkaluarlugit tusaasinnaallugit inuppassuusut. Danmarkimilu tusaajumanngitsut pisortanut, oqartussaasunut. Akiliisitsisinnaanermik eqqarsaateqarpisi imaluunniit qanoq sukaterisoqassava inuit aalakkullutik mianersuaalliulinnginnissaat pillugu? Vi har hver eneste dag i Grønland, og navnlig i weekenderne. Kalaallit Nunaanni weekendini tamakku ajornartorsiuteqarnerusarpugut. Kalaallit Nunaanni coronaqanngikkallarmat weekendini katersuuttut aalakoortorujussuullu ajornartorsiutaanerpaasarput. Tamanna taakkuninnga aamma weekendimi ajornartorsiutaasimapput, kisianni nalinginnaasumit ikinnerusimapput. Kisianni isumatusaannginnerujorujussuuvoq Inuppassuulluni imigassartuukkaanni ataatsimoorrakkaannilu. Isumassarsiatsialaanngilaq ulluinnarni kisianni. Tassa. Nalunngikkutsigu tunillattoqartimasoq taava ataatsimoornissaq eqqarsarluannginnerujorujorujussuuvoq. Tassa ataatsimooruttami nappaat tuniluutipallassinnaagami. Massakkullu inatsisitigut ajoraluartumik iliuuseqarsinnaanngilagut inuit amerlavallaat ataatsimoorrappata. Kisianni illit angerlarsimaffinni ataatsimooqqusinnginnissamut ataatillugu illit nammineq akisussaatigissavat, arlaatigullu angerlarsimaffimmi ajornartorsiuteqassappat, soorlu corona sioqqullugu tulli soorunami angerlarsimaffimmut ajornartorsiutinut ikiuukkiartussaagut. Et spørgsmål til landslægen, da vi fandt ud af, at der var to smittede. Taakkulu coronavirusimut arlaatigut atorneqarniarneqarpat, qanoq atorneqassappat? Ikke hørt. Tvivl om oversættelsen. Nej, men man har fået 2 millioner fra Polar Seafoods for det her. Jeg kan lige spørge. Dem, der, da coronavirus kommer her til nu, Coronavirus Nuummut apuummat Polar Seafood peqqinnissaqarfimmut 2 millionit tunniunneqarnikuupput. Coronavirusimut tunniunneqarsimasut taakku aningaasat qanoq atorneqassapput? Suli taakku isummerfigineqanngillat. Det vil da sikkert være logisk, men der er ikke truffet afgørelse om det på nuværende tidspunkt. Paasinngitsoorpara. Bjørn, har der været i Epidemikommissionen overvejelser om at Pillugit ataatsimiititaliarsuarmi på at komme den samfundsgruppe, inuiaqatigiinnut atatillugu ajornartorsiutit saqqummertartut iliuuseqarfiginissaat eqqarsaatiginikuuneqarnikuuppat? Efter den måde, eqqartukkat epidemiloven er inatsisimik sunniuteqarnissaat ataatsimiititaliarsuarmi eqqartorneqanngillat, tamannalu naalakkersuisumut, naalakkersuisut eqqartugassaraat. Taakkulu iliuuseqarfigisinnaavagut. Det er med i overvejelserne i værktøjskassen. Tassa ilanngullugit eqqarsaatigisussaavarput. Naluarpullu suli piviusunngortissinnaanerigut, tamanna Kalaallit Nunaanni ineriartornerat apeqqutaassapput, kisianni oqaatigereerpara. Weekendimi uani arfininngorneq, tallimanngorneq unnukkut ullaarlu ilanngullugu eqqissisimasumik ingerlareerpugut. Politiiqarfimmilu allatut iliuuseqartariaqarsimanngilagut. Henrimmut. Er der nu etableret en daglig fragtlinje med Massakkut misiligutit misissorneqartussat angallannissaat pissusissamisut ingerlava? Ja, ajunngitsumik ingerlavoq. Tassa naatsorsuutigaarput tassa misiligutit nassiussortarnerat pissusissamisut ingerlaannarnissaat massakkutulli pitsaatigisumik ingerlaannarnissaat naatsorsuutigivarput. Massakkullu Kalaallit Nunaanni avataaninngaanniit, sineriamminngaanniit misiligutissat tigusissat Nuummut assartornissaat tamanna ajornartorsiutaavoq, tamannalu nutaarsiassaanngilaq. En tilføjelse til det. Tassunga ilasitigalugu Henriup oqaaseqarneranut tassa sapaatip-akunnera tullia ataasinngorneq marlunngorneq qanoq iliuuseqartoqassanersoq Air Greenlandimut, Norlandairemut taavalu aamma Disko Line tunngatillugu saqqummiumaarpugut. Ataasinngorneq marlunngornermi saqqummiinissarput taanna ersarinnerusumik oqaasertalissavarput inoqarfiit qanoq anguneqartassanersut taakkua assartuinermi pinngitsoorata pilersuisussaaneq ingerlattussaagatsigu. Ullumikkut paasissutissiineq covid-19 tassunga killinnialerparput uagut maani nikorfasugut. Innuttaasut qinnuigivassi qanorluunniit ilaquttagut, qanigisagut, ernuttagut ilagerusutsigigaluarutsigit, attorusutsigigaluarutsigit, malitassat malittariaqarpagut. Taamaattumik innersuussutigineqartut ukua taavalu angerlarsimaannarnissamik peqquneqarneq taanna pinngitsoornani malinneqarnissaa kissaatiginarpoq. Tamatta peqqissuunnginnatta utoqqartagut, sanngiitsortagut, nunaqqatigut ilaquttagullu pillugit iliuusissat maleqquneqarput. Ullumikkut pingasuulluta maani qujavugut, maanna inuussutissarsiornermut naalakkersuisoq aningaasaqarnermullu naalakkersuisut saqqummiissapput, inuussutissarsiortunut ikiorsiissutissat pillugit Jessikkut Vittulu. Qujanaq ullumikkut. Aqagu ataatsinut saqqummeqqissaagut.